Cia, Jack. Cia. Terus. Cia, Jack. Cia. Ya, boleh, boleh. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Selamat pagi, Tin. Selamat pagi juga. Aduh, kok mesra sekali ngana bilang selamat pagi. Ada tidor enak berarti. Oh, iya, no? Kang. Hele ujang kita nintau. Dorang bilang nyono berarti. Ah, memang nyono. Tasono dang. Tasono. Ah, memang kata kalau memang kalau cuaca juga menentukan. Iya, apa kabar dengan pagi ini, ada sehat-sehat, Tin. Seperti kau lihat. Puji Tuhan, kita juga sehat. Karena berkat doa dari pendengar, penonton. Semua. Dorang berdoa terus buat orang dua. Selalu dorang bilang diberikan kesehatan, kesehatan, kekuatan, supaya torang dua baober terus. Jangan lupa deng kemauan. Deng semangat. Semangat. Apalagi pagi-pagi bagini, dapa lia matahari rupa mo muncul, to. Iya. Jadi ini matahari pe, ini cuaca sama deng kita pe hati dan perasaan. Betul. Dan cintaku kepada pendengar dan penonton. Sapa tu babersin Minum jo. Nyanda berat-berat. Nyanda berat. Nyanda suruh angka drum pa ngana. Iyo, betul. Nyanda suruh angka besi, nyanda. Nyanda. Cuma mo senyum. Iyo, paling kalau suruh angka besi, ngana mau. Mar suruh pi angka beras, ngana pigi. Jadi katu, aduh, maksudnya pagi-pagi harus senyum. Iyo. Ciptakan suasana di dalam rumah dulu, di dalam rumah ada suka Udah jo, pokoknya jangan talalu kasiang umpama istri ada masalah, tu suami dia tukang da tekan, tekan, tekan. Suami le mo bajalang sudah ada pikiran di badan. Betul. Bagitu le tu suami, kalau ada masalah di tu istri, jadi nyanda usah jo. Pokoknya yang penting so bacarita torang ada masalah ini. Mari torang duduk bersama berdoa. Nah, betul. Nah, amin. Begitu. Kadang-kadang juga kok untuk ja lia tu istri-istri sekarang. Apa? Kurang tatawa-tatawa sandiri. Karena? Pagi-pagi do kurang so buka kote Facebook. So siaran langsung. Siaran langsung. Mana lebih bagus begitu daripada dia bafeto? Aduh guys, cuaca hari ini do pe cerah sama deng kita pe muka dang cingklo. Eh, apa kote? Kinclong. Kinclong. Aduh guys. Aduh, kita pe krim ini so abis, aduh, krim malam so abis, so abis. Tinggal siang. Lantaran tadi malam do pe stenga mati tatidor. Mata tidak terpejam so jam 12 malam. Aduh, berani bilang bagitu. Banyak tu bapak-bapak jadi dokter ahli. Eh, ada dang tu jawab status bagini. Iya. Aduh, biarlah saya sendiri di rumah. Yang penting bahagia, dan suka bagini. Alamat di mana? Boleh kamu batamang akang dang. Inbox dang. Inbox dang. Hati. Share loc dang. Share loc wa. Iyo. Ubur-ubur ikan lele, hati-hati le. Ada yang penting torang senang-senang, toh? Betul. Selalu tiap pagi Tinde Utu ja bilang, ciptakan tu suasana bahagia itu dari diri sendiri dulu, dari torang pe diri. Kalau torang so bahagia, so mo keluar ke keluarga, baru di tempat torang beraktivitas. Beraktivitas. Nah, jadi ngana jadi berkat bagi orang lain. Amin. Jadi berkat itu bukan cuma karena ngana kase-kase, bukan. Nyanda. Ngana jangan bikin batu sandungan, jangan jadi batu sandungan. Iya. Jangan ngana jadi orang, aduh, ada dia le kwa bagini, bagini. Jadi benalu dang dong ja bilang. Jadi racun. Lebih baik ngana jadi madu. Madu. Aduh, mar, selamat menunaikan ibadah puasa dulu katu. Iya, ke puasa. Di hari ke ke-12. Ke-12 hari ini, iya. Hari ke-12 di bulan puasa, tetap sehat kuat, ada tanya pa Rasid, Rasid cuma ada angka kening. Hari ke-12, iya. Tetap diberkati. Amin. Umat Katolik, umat Kristen juga yang menjalankan puasa, apa, di jelang Paskah ini, pra Paskah, toh? Semoga tetap kuat dan di saat puasa itu kan menahan, menahan marah, menahan nafsu, toh? Lapar. Semua menahan lapar. Bagaimana mau tahang? Jadi dengan puasa itu ngana so tau. Kalau ada masalah, ada orang bikin begini, tahang. Tahan. Jangan langsung marah. Torang dong bilang menguji torang pe diri. Iya, betul. Apa torang tahan dengan apa, sabar. Nah, iya, toh? Sabar. Tahan atau nda? Nyanda. Toh, begitu. Jadi semoga itu dorang berjalan dengan baik semua. Nyanda ada dorang bilang nyanda ada yang bolong, dorang bilang. Semua berjalan dengan baik, sesuai rencana. Amin. Toh? Nah, tetap kan berdoa, tetap kuat, begitu. Dan saling mendukung, saling menghargai. Nah, toleransi. Saling menghormati. Saling menghormati. Iyo, jangan kasiang kok tau-tau kok orang ada Puasa. Puasa, ngana baterek umpamanya isap roko. Kong abis ngana isap roko, ngana kurang batok-batok. Akhirnya pi pa dokter. Mari torang mo salam dulu. Iyo. Mo salam dulu yang ada badengar di radio kacili, radio basar, di RRI Digital, di TikTok, di FB dan di YouTube. Sekali lagi jangan dulu berkomentar ya, karena kalau di TikTok so talewat. Oh, so, iyo, setengah mati. Jadi Tinde Utu mo bahas dulu torang pe topik, baru torang mo baca ya. Jadi badengar-dengar dia dulu, baru bakomentar. Ini no dorang bilang uji kesabaran. Uji, ada uji kesabaran lagi ini. Ternyata di TikTok le ada uji kesabaran. Torang mo salam juga yang ada di rumah. Iya, rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah, rumah kopi, rumah makan, rumah sakit, rumah sakit, rumah tahanan le. Rumah tahanan. Dorang sering ja badengar. Rumah masa depan. Rumah masa depan. Tak lupa lagi torang pe lansia. Ya, oma, opa, apa kabar? Mana senyumnya? Oma jangan marah-marah kok pa opa. Opa bilang, "Bagaimana kok lengkali dia le kurang marah-marah pa kita." Bagaimana pagi-pagi le, bukan mo cari pa opa, dia langsung cari Facebook. Jang kok ja baku marah. Baku-baku sayang, to? Torang mo salam juga torang pe tanta-tanta, om-om. Om-om, nyong deng nona-nona. Iya, tong pe ade-ade samua. Apa kabar samua? Sehat-sehat jo. Dong bilang luar biasa. Luar biasa. Yes, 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 yes. Torang mo salam torang pe gubernur. Pemerintah pusat dulu. Pemerintah mulai dari pusat aja, iya, pa gubernur do. Iyo. Torang pe pemerintah dari pusat dulu. Iya. Pak Presiden, Wakil Presiden. Anggota. Berdoa dulu, torang berdoa untuk supaya torang pe pemerintah diberkati, diberikan kekuatan, kesehatan, diberikan hikmat untuk menjalankan dong pe tugas. Amin. Program samua. Baru torang pe apa le? Torang pe apa? Menteri. Pak Menteri, Kabinet Merah Putih. Iya. Torang pe anggota dewan yang terhormat, anggota DPR, MPR maupun DPD. Iya. Nyanda lupa lagi torang pe pemerintah yang di daerah. Daerah, gubernur, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota, bupati deng wakil bupati. Sampe katu di kecamatan, kelurahan, di kampung-kampung, sampe di lingkungan-lingkungan. Jang lupa le ngana, sekretaris. Sekda le kote. Sekda, sekot. Kapala-kapala dinas. Sekprov, samua kapala-kapala dinas. Kepala dinas samua. Lengkap sudah syafaat. Lengkap. Belum, masih panjang. Jangan lupa, Lapas Siam 86. Oh, TNI, betul sekali. Polri. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Dorang kasiang itu penjaga keamanan. Siap. Siap. Siap terus. Iya. 86. 86. Dong bilang 087 so lewat itu tuh. Jadi. Torang mo salam torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh masyarakat. Iya, torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, swasta, buruh, petani, nelayan, pedagang, guru, dosen, sopir, to. Iya, dokter, nurse, deng perawat, perawat, samua, samua pokoknya. Torang mo salam juga untuk torang yang badengar di oto saat ini. Iya, yang badengar di pasar. Di pasar, di kobong-kobong juga. Di terminal-terminal. Di bengkel-bengkel. Di SPBU, SPBU. Di kapal-kapal. Di perau, di rakit, rompon. Di rompon. Samua pokoknya. Disabilitas jangan lupa kasiang. Apa kabar? Iya, ada sehat-sehat. Senang sekali dorang. Senang-senang, ya. Kalau dapat dicumu bagini. Dong senang kalau ja dapat cumu. Aduh, torang so dapat cumu. Jang lupa le biasa untuk ja lewat di kantin-kantin pembangunan. So putar dorang ini, Tin. Torang sekarang di Yobel yang bertugas Jemaat Kolom 2. Kalamaring Utu, Tin pulang dari kantor. Dari kantor, Tin da singgah pi babli sadiki kasiang pa dorang. Iya. Di situ katu dorang bilang, selain torang membeli, torang membantu. Iya, to? Jadi selain memberi, torang membantu. Iya, betul. Harus katu itu. Harus membantu. Ya, sama deng kalamaring Utu ada pigi di lantai 4 bagian jantung sana. Iya, kong? Aduh, Tin, pe banyak sekali. Rame dang. Rame. Nah, kong? Utu ada ba treadmill deng dokter. Kong dorang so rame, dong bilang, "Tu senyum." Utu bilang, "Kiapa dong so tau Utu pe nama?" Di lantai 4. Aduh, so bacerita deng ada apa, Magrit situ to. Pas Magrit bilang, "Aduh, dorang kote tu Utu. Aduh, aduh, mana Tin?" Utu bilang, "Masa ngoni mo tanya?" Masa Utu mo bawa-bawa pa Tin? Masa ngoni kira Memangnya tong dua sama deng surat deng prangko. Ngoni kira Tin, Baku lem terus. Ngoni kira Tin itu no tisu. Untuk making ja seka-seka air mata atau apa. Waduh, dorang lagi tatawa, dorang bilang, "Aduh, baru baku dapa." Utu bilang, "Ya, biasa katu kalau di apa, ada nurse Feby itu di poli jantung. Mar serta di lantai, ternyata banyak sekali katu." Utu bilang, "Aduh." Mar ngana katu kase-kase lucu dang supaya bersukacita tu orang-orang di situ to. Bahagia-bahagia. Dorang bilang, "Aduh, masukan nih, itu acara bagus sekali buat RRI. Torang itu pendengar setia. Itu katu bukang lelu," dia ada tu ibu satu no dari Paniki, dia bilang, "Itu bukang lelucon, itu masukan, kritikan, itu buat masyarakat deng buat pemerintah." Iya, semua. Jadi samua katu itu. Nah, dorang bilang, "Samua ja terima." Dorang Tin deng Utu ja smash pa torang. So itu katu dong bilang, so itu torang musti hidup bersih, hidup sehat, jangan buang sampah sembarangan. Jangan, supaya nyanda dapat kritik, nyanda dapat masukan atau kritikan. Betul katu dia, dorang bilang, "Itu bukang setajam silet, so gurinda," kata. Mar ya so bagitu, kang, samua. Jadi torang katu memang kalau pagi-pagi sama deng dong bilang, no? Iya. Dong bilang, Kasih semangat. Hati yang gembira adalah obat. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah kering-kering ngana pe tulang, patah-patah. Patah kalu patah. Patah tumbuh hilang berganti. Patah hati carilah ganti. Ya. Mar, apa Utu, kita mo bilang pa ngana, Apa, Tin? Pokoknya katu setiap hari dang. Iya. Bukan cuma pa ngana, samua dang. Samua. Selalu Tin mo kase inga tu bagini. Kehidupan ini banyak masalah, kehidupan ini ada pergumulan. Ah, betul. Samua pasti ada. Jadi, mari torang selalu jalani, nikmati, dan syukuri. Kalau torang bersyukur terus, masalah apapun torang nyanda akan mo inga-inga. Iya, betul. Torang so jalani jo, to? Begitu. Dia musti jalani katu, dah jalani dengan torang bilang, jalani dengan bae-bae. Iyo, to, jangan torang saling serta apa, kalau bilang, "Aduh, napa ini, ini deng ini," so mo baku bacerita lagi. Iyo, to. Mar tong bilang gubernur dang, tong pe gubernur baru, Pak sapa? YSK. Iya. Ya. Pak Gubernur ada bilang ini jelang Lebaran ini, dia minta supaya ini, apa, tetap stabil ini Harga pangan. Harga-harga ini. Betul, katu. Jadi, so musti. Ini kata ada sekitar 3 ton lebih. Secara simbolis dong da serahkan kepada pemerintah Kota Manado. Iya. Waktu dekat ini kata menyusul 15 kabupaten kota. Oh, so, jadi, mau berbagi dang. Dorang akan membagikan beras cadangan pemerintah kepada masyarakat di 15 kabupaten kota di Sulawesi Utara. Jadi katu masyarakat orang bilang, "Jangan, nda usah tako." Iya. Jangan ada berita-berita yang hoaks ngoni termakan. Dia bilang, ada kan kadang-kadang bilang, "Aduh, torang katu pe beras ini so nyanda mo cukup." So abis, so bagini. Aduh, jangan percaya. Jadi ada CPPD, cadangan pangan milik pemerintah daerah. Ah, itu. Jadi, Perum Bulog Sulawesi Utara dan Gorontalo, Sulutgo, dorang ada salurkan ini beras. Iya. Untuk supaya menjaga stabilitas harga beras jelang Lebaran 2025. Iyo, jadi dorang bilang aman-aman sampe berapa bulan ke depan, aman. Iya. Mar nyanda gratis, eh. Oh, iya. Pasar murah bayar. Tetap. Tetap bayar. Namanya pasar murah bukan katu gratis. Iyo, to, jadi ada depe harga dang di bawah harga pasar. Iya, cuma yang penting ada, persediaan ada. Dong bilang, biar jo mahal, yang penting ada. Iya. Daripada murah kong nyanda ada. Iya. Ha, bagaimana? Mar memang katu lebe bagus murah kong ada. Iyo to, kalau murah kong ada. Lebe bagus le murah kong ada, no. Sapa di mau tu murah? Lebe bagus le diskon. Waduh. Mar lebe bagus gratis le. No, apalagi tu akhiran tis itu. Banyak sekali orang ja cari itu, Tin. Mar memang katu to, pemerintah sangat katu memperhatikan torang masyarakat. Jadi pemerintah Provinsi Sulawesi Utara dorang akan menyalurkan 37.500 kilogram beras Gratis. Nah, ini. Untuk masyarakat miskin. Oh. Untuk jang tunggu. Iya. Jang berharap kalau ngana bukang miskin. Iya, deng. Jangan ngana nyanda miskin, bukang pura-pura miskin. Pura-pura miskin. Nyanda te miskin mo jadi miskin butul. Banyak sekali. Ada tu orang lain pura-pura miskin, padahal mampu. Iya. Mo bikin diri miskin. No ngana miskin terus jo no. So itu. Kalau kita kemarin lain ta pe model tu. Apa, Tin? Kita nyanda kaya, mar ta bikin kita sama deng kaya. Kiapa dang? Toh? Kiapa ngoni? Kiapa ngoni mo mester? Kiapa kau ni? Ubur-ubur ikang lele. Iya. Kiapa so ngoni mo mangiri le? Nyanda apa-apa. Iya. Berarti katu torang bukang apa, bukang ngana, Tin, bukang pura-pura kaya, tapi ngana masih ada. Dan kita bersyukur. Iyo. Selalu bersyukur dalam segala hal. Dorang bilang berarti ngana masih memandang ke bawah. Ada to, ada orang so di bawah le, nyanda pernah memandang ke bawah. Sudah jo itu, ada orang baru da doi sadiki so status bagini, bagini. Kita nimbole kita ja bagini. Duh, masih banyak orang di atas sana pa kita yang lebih dari kita. Jadi bersyukur juga apa yang ada pa kita, toh. Iyo. Jadi jangan membanding-bandingkan dengan orang punya dang. Iyo. Kalau torang masih membanding, "Aduh, sadap dia bagini." Ya, na kira le dia da cari doi itu sadap, kong dia da dapa. Dorang ja bilang bagini. Penuh perjuangan lagi. No apa deng? Berkeringat basuar. Apa dang? Basuar polo. Ngana ele kerja nyanda basuar, mo dapa banya. Iya. So itu cuma makang basuar. Kerja nyanda. Kerja nyanda. Dorang bilang, ibarat hidup kok, jangan selalu tu tangan menghadap ke atas. Iyo. Jangan menghadap ke bawah. Sekali-sekali ke bawah. Berbagi berkah Ramadan. Dorang itu kerjasama dengan Baznas Provinsi Sulawesi Utara. Jadi buat pendengar, Baober, kalau apa ada mo suka mo memberikan zakat, infak atau sedekah, silahkan. Ngoni boleh salurkan melalui apa, BSI, depe nomor rekening 7302026321. Itu atas nama Siti Anisa. Jadi BSI, depe nomor rekening 730 Jadi rekening panitia, 20, bendahara panitia. 26321. Boleh juga, bukan cuma apa, bukan cuma uang tunai. Boleh juga ngoni bawa berupa sembako. Boleh langsung bawa ke RRI. Nanti torang apa, da torang umumkan sapa-sapa yang sudah memberi. Deng bukan cuma kasiang umat Muslim. Deng torang samua dang. Samua, sapa yang suka. Umat Kristiani juga ada yang suka memberi. Iyo, to saling menolong kok torang ini. Torang pe di masyarakat di Sulawesi Utara kan ini hidup rukun dan damai. Puasa itu juga, puasa bagi umat Kristen maupun Islam itu menahan to, menahan nafsu apa, deng membagi, membagi berkat yang torang so dapa yang ada berlebihan. Kalau nyanda, nda usah. Iyo, to. Kadang-kadang kalau merasa ada lebih, mar sebenarnya pemberian yang baik itu adalah pemberian di saat ngana ada berkekurangan. Betul. Kalau ngana berkelebihan, biasa jo, so pernah le, to. Mar kalau ngana memberi di saat ngana berkekurangan, itu Iya. Waduh. Salut. Itu tuh memang betul. Di saat ngana bisa berbagi, to? Di saat orang katu memerlukan itu, ngana ada kase dang. Ada. Tapi torang pe topik hari ini apa itu, Tin? Sana dang. Oh, iyo, manfaat ekonomi pertambangan bagi daerah. Tambang dang ini. Jadi pertambangan kan dapat memberikan manfaat bagi ekonomi daerah. Iya. Jadi meningkatkan pendapatan. Iya, betul. Jadi membuka juga lapangan kerja. Dan dia mendorong investasi asing biasanya, toh. Jadi, iyo, biasa ada investor-investor dari luar yang datang. Kemudian meningkatkan pendapatan pertambangan, meningkatkan pendapatan daerah dan negara, toh, dari hasil pertambangan itu. Iya. Kemudian ini pertambangan ini dapat memberikan devisa terbesar bagi negara. Kebanyakan devisa terbesar kan tambang-tambang, tambang emas, tambang nikel, tambang batu bara, macam-macam, toh. Di sini di Sulawesi Utara banyak sekali. Banyak tambang-tambang. Iyo, jadi pendapatan yang didapat dari pertambangan itu, itu dapat dikembalikan kepada masyarakat. Misalnya masyarakat setempat, toh. Misalnya dorang membentuk layanan seperti sekolah, rumah sakit, infrastruktur, dan kepolisian. Iya. Jadi, di pertambangan situ misalnya dorang, oh, dorang basumbang ini untuk bangun ini, ya, ini. Iya, misalnya begitu. Umpamanya di kampung ini, dorang kan ada tambang rupa di Tatelu, Ratatotok, atau di mana lo juga, di Bolamangondo, di Kupang. Jadi, Jadi itu bisa membuka lapangan kerja toh. Jadi kan pertambangan itu dia butuh tenaga manusia. Betul. Jadi diperlukan jumlah pekerja yang cukup, dapat mengurangi juga jumlah Itu, jadi banyak tu pemuda-pemuda yang mau datang. Oh, daripada so nyanda kerja, dorang bilang, "Lo salah, cuma bale-bale jo di kampung." Baik, kalau ada tambang. Buktinya juga banyak orang-orang Sulawesi Utara pi kerja di Weda sana, di tambang lagi itu. Jadi katu memang di setiap daerah yang ada tambang-tambang itu, itu katu bisa bermanfaat untuk daerah juga, perekonomian, bisa mengurangi apa, pengangguran, menciptakan lapangan kerja. Jadi itu. Cuma memang katu kalau mau pikir banyak juga ke tu depe alam itu torang musti umpamanya dia bilang, musti ada penghijauan. Iya, betul. Kadang-kadang juga kan torang tambang, tambang, tambang lupa mau bikin penghijauan. Akhirnya tabiar depe apa, depe alam sekitar situ. Mar memang katu manfaat ekonomi kalau ada pertambangan di situ memang dapa lia skali. Jadi itu pertambangan dia kasih devisa terbesar bagi negara. Jadi selain itu dia mengolah hasil kekayaan yang ada di kekayaan alam yang ada di situ, di tambang itu toh. Jadi perekonomian di sekitar lokasi pertambangan itu jadi maju toh. Maju. Coba ngana tau kira di mana ada tambang. Tu masyarakat daerah situ udah dong pe kehidupan meningkat. Meningkat. Iya toh? Cuma memang katu musti ada no, sama deng Minahasa Utara toh ada tambang. Memang harus punya izin. Ada kok tu tambang-tambang dorang ja bilang ilegal. Ilegal, peti dang. Penambang emas tanpa izin. Oh, peti dang. Iyo, depe nama peti. Penambang emas tanpa Sebenarnya kalau tu bagitu musti ada yang kontrol. Pemerintah yang kontrol sebenarnya toh. Jangan sampe tu bagitu kan ada orang-orang apa, langsung datang kemari. Datang begitu. Kalau tu pertambangan-pertambangan ada izin, ya itu dia membuka lapangan pekerjaan. Pekerjaan. Jadi itu kegiatan ekonomi kok di bidang pertambangan itu, itu ada eksplorasi toh, eksploitasi dan pengolahan barang tambang. Nah, jadi macam-macam tambang itu. Orang kan kalau coba begini, dari mana dia? Kerja di mana dia? Di tambang. Di tambang. Oh, dong so tahu ini. Pantas. Kancang ini toh. Pantas dia ada bawa kemari dua keranjang. Apa itu sayur? Sayur. Dia kote da pi dari tambang, mar bukang dia pi batambang mas dia. Ada bajual. Ada, dia kote dia bajual, bajual tinutuan. Nyanda katu membuka apa, nyanda tertutup kemungkinan. Iyo, buka usaha Buka usaha UMKM di sana, iyo, tu lebe maju. Lebe maju justru. Iyo, mar memang katu umpamanya kalau bicara pertambangan, perekonomian memang dapa rasa dang. Iyo. Meningkat depe pendapatan. Jadi katu secara umum katu depe dampak pertambangan itu terhadap lingkungan itu penurunan produktivitas lahan. Kemudian kepadatan tanah toh bertambah. Kemudian bisanya terjadinya erosi dan sedimentasi. Sama deng Utu bilang tadi, no, torang katu musti jaga itu, jaga toh, itu, depe lingkungan. Jangan cuma torang mo gale-gale tambang, gale tambang. Iyo, itu orang tu terjadi longsor dan itu toh. Karena gale-gale di bawah, di atas kosong. Itu kan jadi longsor toh. Itu yang dorang bilang itu sering terjadi lantaran itu penambang-penambang tanpa izin. Iyo. Jadi apa, dengan ada tambang biasanya terganggu itu flora dan fauna toh. Jadi so lari dari situ. Tanaman so rusak, baru itu hewan-hewan so lari dari situ. Kemudian ada juga depe dampak, apa, terganggu itu kesehatan masyarakat. Ah, betul. Lantaran dia sama dengan di salah satu tampa dang, tampa penambangan, Utu pernah pigi, pi lia kamari. Ada dorang bilang ada mesin-mesin, kong ada depe campuran-campuran apa sto depe campuran emas itu, itu kote sangat berbahaya juga bagi masyarakat. Iyo, no. Jadi itu jangan torang Kalau dia buang dang di got begitu. Itu no. Kong dia pigi ka pante, toh? Depe ikang-ikang semua tercemar, akhirnya orang-orang masyarakat makang, masyarakat lei tercemar. So musti ada kok kalau apa penambang-penambang di kampung-kampung bagitu, so musti ada rupa talaga dang. Musti ada depe, belum bilang penampung air. Penampung air di situ. Betul, campuran-campuran itu sebenarnya merkuri. Kalau nyanda campur itu tu airnya, mo dapa lia depe emas katu. Mar memang itu kalau pertambangan di Sulawesi Utara bukan cuma tambang emas. Memang macam-macam. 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 Mar katu depe dampak negatif juga di pertambangan to. Ada timbul dari kegiatan pertambangan biasanya to. Iya. Depe perubahan iklim, pengundulan hutan. Betul. Jadi kan tu hutan no musti kase rata kalau dorang mo bikin tambang to. Dorang musti mo gale no. Iyo, jadi pengundulan, perusakan habitat, polusi, erosi tanah, to. Kemudian konflik manusia dengan satwa liar. Ah, betul. Kemudian hilangnya itu keanekaragaman hayati. Hayati, betul. No, itu konflik antara manusia deng hewan so jadi tabiasa itu. Lantaran hewan katu so dorang so terganggu tu dorang pe lingkungan, dorang pe kehidupan. Tampa istirahat, dong pe tampa tidor, dorang so kase rusak. Nah, itu no tu jadi bikin bilang terganggu tu. Umpamanya burung. So nya ada tampa tidor. Mo batera akang. Mo batera akang. Iyo to, sedang lagu bilang burung pun ingat pulang. Pulang. Apalagi kau. Kong dia bilang dia mo pulang bagimana sedang so nda ada tampa. Iya. Nah, bagitu. Ngana kira ngana ini paniki malam-malam. Kelelawar, alias peret dorang ja bilang. Iya. Jadi memang katu betul, betul no tadi Tin bilang, musti itu alam harus dijaga. Walaupun ada tambang-tambang, tapi depe lingkungan tetap harus dilestarikan, katu, ada penghijauan. Iya, semua katu musti bagitu. Memang kalau umpamanya manfaat buat pa torang samua itu banyak. Sama deng tadi ada, iya, membuka lapangan pekerjaan. Itu perekonomian semakin meningkat juga. Jadi banyak. Apalagi katu di torang pe Sulawesi Utara ini. Sulawesi Utara. Sulawesi Utara juga terkenal banyak sekali tambang-tambang. Iya. Tapi memang banyak juga, Tin, waktu di daerah, ada beberapa daerah udah mau bikin tambang, banyak juga masyarakat yang menolak. Iya. Dan itu kan kalau begitu kan harus izin, kang. Iya, harus ada izin. Harus ada izin, izin dari pemerintah bahwa apa, ini diizinkan untuk apa, mau itu tambang, tapi harus persetujuan dari masyarakat, kang, itu begitu so, kang. Harus itu masyarakat sekitar dang. Umpamanya pa torang, umpamanya Utu ini, Utu kan orang Sukur. Oh, di Sukur ada mo beking, menurut penelitian dari Profesor Doktor Insinyur Roni umpamanya dang. Iya, iya. Bahwa di Sukur itu emas, mengandung emas. Jadi torang di sini torang mo beking tambang, musti katu izin dulu. Izin, iya. Iya, toh. Lapor. Jadi lurah pangge, musyawarah dengan masyarakat. Apa musyawarah mufakat. Mufakat. Apa torang di sini, ngoni siap mo jual tu tanah ini lantaran ini kata mengandung emas. Apa ngoni setuju atau nda? Lantaran depe efek musti kase sosialisasi dulu pa masyarakat. Kalau masyarakat bilang, boleh torang kase. Mar itu ada kita pe tanah, kita pe kobong, ngoni bayar. Bayar. Kemudian, mar ngoni harus kase lapangan kerja pa torang. Iya, biasanya begitu, toh. Iya, betul itu, Tin. Jadi musti ada dorang bilang timbal balik. Timbal balik. Jadi ngoni ambe torang pe tanah, mar torang pe anak-anak ngoni musti kase pekerjaan. Jadi lebih khusus itu pekerja dari pa torang pe kampung sini dulu. Iyo, maso doi lagi pa lurah, mo ukur-ukur tanah bayar. So itu mah jadi lurah, no? Mangiris to. Oke. Iyo. Torang mo dengar informasi dulu, kemudian torang mo baca SMS WA 082195835080. Torang pe apa, TikTok juga, FB dan di YouTube. Iyo. Topik hari ini apa, Utu? Topik hari ini tentang manfaat ekonomi pertambangan bagi daerah. Jadi sabantar juga, Tin, ada di narasumber, ada Valdi Suak, dan juga ada Calvin Rawis, SH, MT. Jadi silakan kalau ngoni mo suka lebih jauh ngoni pe pengetahuan tentang pertambangan, silakan ngoni batanya sabantar. Depe apa tentang manfaat ekonomi pertambangan bagi daerah. Jadi ini Valdi Suak ini dia sebagai ketua Aliansi Masyarakat Lingkar Tambang. Oh. Kong Calvin Rawis, SH, MT, dia sebagai Camat Ratatotok Kabupaten Minahasa Tenggara. Iyo, tampa tambang terkenal di Sulawesi Utara, pertama kali itu tuh. Yang di Ratatotok. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Sekali lagi, topik hari ini manfaat ekonomi pertambangan bagi daerah. Iya. Boleh juga ada hal-hal lain yang mau disampaikan, silakan. Saran, masukan, komentar Anda. Iya. Tapi jangan bertanya. Bertanya, tanya. Karena Utu deng Tin di Baober tidak bisa menjawab pertanyaan Anda. Torang bukan ahli pertambangan. Ini di TikTok itu. Yo. Abdul Muiz Pawero. So mo jalan ini, izin nyimak dari radio, Tante Tin, Om Utu. Semoga sehat selalu. Hati-hati di jalan, Abdul Muiz. Hati-hati. Ya, ini dari semoga tiba dengan selamat. Rex Sibi. Om Jem di Tondano, Rerewokan Tondano. Cuaca cerah. Semangat terus, Tante Tin deng Om Utu. Yo, terima kasih, Om Jem. Dari Vanda Heli. Yo. Selamat pagi dan selamat beraktivitas for Om Utu deng Tante Tin. Terima kasih, Vanda. Ya, lanjut. Oke, ini ada di YouTube, YouTube RRI Manado. Dari Carlson. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat nih. Selamat jo bacuap-cuap. Oke, cuma itu. Iya, ini WA. Mas, pagi, Baober. Cuma mau tanya pa pemerintah, itu jalan Minawerot sapa pe tanggung jawab? Ya. Kabupaten, provinsi, atau pusat? Mohon infonya. Kalau Minawerot itu biasanya kabupaten. Kalau di tau dang, lantaran Utu pernah bacerita dengan Kadis PU to. Kalau di Jalang Baru, di bypass itu, itu provinsi. Itu menurut dang Utu pe pendengaran, ada dengar dorang bacerita. Jadi batanya jo, mungkin itu biasanya skala, apalagi musim ujang. Iyo. Dorang dari apa, pihak Badan Jalan dan Jembatan bilang, tu bilang akang pa pendengar atau ngoni dua deng Tin bacerita. Belum boleh. Iyo, karena masih ujang-ujang. Betul, ujang-ujang. Nyanda mo kering tu apa, aspal. Banyak sekali jalan rusak akibat cuaca. Iyo. Faktor kata cuaca. Oke dang. Ini, selamat pagi dari Martin. Pagi juga. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Iya. Bicara tentang pertambangan, memang kalau di salah satu daerah, kalau ada depe tambang, paling maju. Cuma pa torang di Tondano, ada salah satu gunung Yang menurut penelitian ada emas, mengandung emas. So itu dia pe tanah skarang orang so mulai ja tanya. Mar dia pe harga so nae lebe tinggi. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu, dari Om Ferry di Kemis. Bakomentar kwa tu topik yang cuma selamat pagi, ya. Villa Robert. Selamat pagi, orang-orang hebat di RRI. Kapan mampir lagi di Villa Robert? Oh. Nanti, Utu satu kali ka jalan-jalan ke Villa Robert. Di mana itu Villa Robert? Di Winangun, maso pa kita pe rumah dulu, dang. Oh, nae ke atas itu, dang. Terima kasih pelayanan yang lalu, kang, Pak Robert. Fans Baober. Fans Baober. Ada dari Meini. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, selamat pagi, Baober. Terima kasih banyak buat torang pe pemerintah yang saat ini tentunya so mulai kase-kase masuk yang bagus buat masyarakat, deng harga so mulai bagus di pasar. Terima kasih itu jo ne. Iyo. Ini pagi, Baober, maaf di luar topik. Iyo. So 3 hari ini sampah di Kampung Jawa Tomohon tidak diangkat. Hui. So genap jo 7 hari, supaya torang so mo antar ini sampah ke dinas terkait. Kalo torang talat bayar iuran, ngoni tagi rupa debt collector, kata. Terima kasih, Baober, dari masyarakat. Betul. Dia ada apa? Kalamaring juga Utu pada mo angka ke sana sampah, mar memang itu termasuk banyak. Iyo. Lantaran kalo Utu bilang, "Eh, so mo bayar," biasa kan ada katu tu ibu tu di bagian apa, dinas apa kebersihan. Mar tu ibu nda ada, dia bilang, "Nanti jo, kalo pa torang ko Tin satu minggu dua kali." Jadi ya deng hari Kamis. Jadi semoga jo, semoga nyanda jadi debt collector. Ada dari Yolanda. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Iya. Mengenai apa perekonomian, apalagi kalau ada tambang. Memang katu torang kadang-kadang juga, kang, pertambangan itu memang menghasilkan salah satu yang torang mau, yaitu emas. Kadang-kadang juga dari pertambangan itu torang pe alam jadi rusak. Mar semoga jo pemerintah akan melihat itu dan alam jangan sampai dirusakkan karena pertambangan. Terima kasih dari Yolanda. Ini, selamat pagi Ibu Tin dan Pak Utu. Yo. Salam dari kami di tambang nikel. Nikel. Weda. Oh, dari Weda, Halmahera. Yang lagi mendengarkan siaran ini. Yo. Iyo, kerja bae-bae ne. Semoga semua karyawan yang lagi kerja di perusahaan ini diberi kekuatan dan keselamatan dalam beraktivitas. Amin. Salam dari tim Sinajir Sapsuha. Terima kasih, iya. Terima kasih. Kerja bae-bae ne. Ya, tambang jangan baka-bakalae, tambang nikel kok di sana, kan? Iya, di Weda itu banyak juga. Iya. Banyak orang-orang Sulawesi Utara yang ke sana. Ini juga, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Ada mo bilang kwa. Apa do? Oh, dari RT kata ini. Nah. Ada mo bilang kwa. Maaf ne di luar apa, topik. Mo bilang kwa, ini kuala yang ada di Tondano so mulai ja nae, apalagi kasiang torang ini yang tinggal di pinggir kuala. Itu bulu, kan banyak bulu, Om Utu deng Tante Tin, kalau di kuala. Kalau dorang potong, dorang ja kase rubu di kuala. Iyo. Jangan kok ja bagitu. Jadi sampah-sampah tatahang di situ. Jadi banyak sampah. Mohon pemerintah ja perhatikan akang, kong tegor akang orang-orang yang so ambe bulu, kong kase biar depe sampah di kuala. Terima kasih dari RT. Ini, selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin, salam sehat di luar topik. Yo. Om Utu, Tin. Yo. Tahu to info yang Pak Gub ada bilang tu PNS, jangan sampe ketahuan di jam kerja kong ada nongkrong di rumah kopi. Betul. Bagaimana Om Utu deng Tante Tin pe tanggapan? Apa itu? Kalau betul itu bagus for pelayanan publik, kang. Deng kalau betul kita salut for Pak Gub. Iya. Supaya kinerja PNS lebih baik deng nda ada lagi sorotan tentang kinerja. Betul, no, itu. Berani jo Pak Gubernur bilang, "Hati-hati, kita ada mata-mata." Ah, itu. Itu katu apa? Itu kan pribadi atau apa dorang ja bilang itu? Itu oknum. Oknum, nyanda samua. Biasa kalau apalagi kok ada kantin. Pe abis ba teng-tong atau terima kasih, langsung dudu. Langsung pigi di kantin. Nyanda kala so nyanda dapa lia di dalam ruangan. Iyo, serta so mo pulang, teng-tong. Mar skarang coba. Coba jo. Langsung dapa teguran. Coba-coba jo. Iyo, harga kopi kasiang cuma 5.000 sto, mar ngana pe teguran 15.000. Berarti ngana tekor 10.000. Nah, baku sedu katu. Mar lebe bagus katu kwa, memang itu disiplin kerja. Iya. Iya to, jangan dorang bilang kadang-kadang itu kalau torang nya apa, ada korupsi, korupsi waktu. Korupsi waktu. Iya, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Bicara tentang pertambangan, ingat, jangan torang lantaran membuka tambang, torang itu merusak itu alam. Terima kasih. Makasih. Dari Marco. Iya, ini. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat selalu. Cuaca di Kota Bitung lagi cerah. Yo. Cerah ceria secerah hati tim Baober. Wow. Mengenai topik manfaat pertambangan bisa jadi memenuhi kebutuhan masyarakat dan negara dan bisa mensejahterakan masyarakat. Asal torang masyarakat dan pemerintah bisa bekerja sama dalam mengelola perusahaan pertambangan itu. Sekali lagi, bagi saudara-saudaraku yang menjalankan ibadah puasa, perbanyak imam dan imun. Iman dan imun. Begitu jo, makasih. Betul. Baober, selamat pagi dari Ibu Fatmawati di Kota Bitung. Ya, betul itu. Ini ada dari Linda. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, senang sekali ja badengar Baober kalau pagi-pagi. Termasuk kata memberi katorang semangat. Ya, jangan lupa juga kata selamat pagi buat Nurse Febe yang ada di Poli Jantung deng Ses Magrit di bagian rehab. Oh, berarti ini fans ini. Iya, baku dapa deng Utu itu. Fans sama-sama deng Utu di bagian, ja pigi di bagian jantung ini. Oh, iya. Shalom, selamat pagi Tin deng Om Utu. Yo. Dan semua fans Baober di mana pun berada. Ya. Dari Jedi di Airmadidi. Berhubung sedang viral kasus di Ratatotok, mungkin manajemen penambangan harus jelas dan tegas. Betul. Ketegangan antara penambang, iyo, lokasi tertentu sudah terjadi dari waktu ke waktu. Iya. Mohon juga pemerintah terkait perhatikan AMDAL atau analisis mengenai dampak lingkungan untuk kegiatan, apa, peti atau penambangan emas tanpa izin. Kegiatan penambangan memang bermanfaat untuk meningkatkan perekonomian masyarakat. Namun di Sulawesi Utara terlalu banyak konflik kepentingan. Betul. Itu yang harus ditinjau kembali agar tidak lagi jatuh korban. Itu jo, kang. Makasih banyak, Tante Tin, Om Utu, Tuhan. Iyo, semua sudah ditangani oleh, apa, kepolisian. Kepolisian. Jadi torang masyarakat serahkan ke kepolisian. Iya, betul itu. Oke, ini ada dari siapa ini? Francisca. Francisca, selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Bicara pertambangan, memang katu pertambangan paling torang cuma inga pertambangan emas yang ada di Ratatotok. Tapi memang kalau kemarin-kemarin torang dengar ada masalah, mar sekarang sudah diatasi. Iyo. Samua. Jadi masyarakat di sana so aman dan terkendali. Aman-aman. Terima kasih. Makasih. Dari Ini, selamat pagi, Baober. Tante Tin, Om Utu, jangan pastiu ne. Apa itu? Dapat salam terus dari pendengar setia Opa Ating deng Oma Ripka dari Sukur. Oh, karena ini radio memang so kuat skali kalau Baober so muncul. Tentang topik hari ini, selagi itu menguntungkan deng nyanda merusak alam, berarti mantap skali. Sapa tahu dari keuntungan itu pemerintah boleh beking tu jalan di Zero Point Sukur. Oh, di Zero Point. Iya. Oh, di atas berarti. Mungkin juga, apa, Opa Ating. Ini pemerintah belum beking-beking karena ini masih cuaca kan, ujang-ujang kan belum boleh to mo bacor, ba apa. Tu hari Utu da bacerita dengan dinas terkait, dinas PUPR. Dorang bilang memang katu sekarang banyak. Dorang juga dengar-dengar kata dorang kadang-kadang juga rasa bagitu mo babilang pa Utu deng Tin. Mar lantaran ini juga faktor alam. Iya. Jadi faktor alam dorang bilang kadang-kadang tu cuma satu batu tacabu, langsung ya, so mo jadi lubang basar. Iya. Iyo. Kadang-kadang Utu bilang, ya, yang penting katu ngoni musti biar cuma tambal akang rupa polomber gigi dang. Dorang bilang, "Tu ngoni kira itu." Yang penting ada. Iyo. Daripada Utu bilang, daripada instansi DOS mo bajalan. Iyo, dia bilang, "Apa ini dinas DOS?" Itu dang, kalau torang mo bacampur apa, semen, kong DOS semua kase di pinggir jalan, semua kase-kase apa, bilang, "Oh, iyo," mar dong bilang, "Lebe bagus kata jangan." Iya. Lantaran kalau aspal deng beton beda kata-kata ti. Ini dari Miss Gemini. Iya. Cuaca teling cerah ceria. Ya. Secara dompetku. Dari Oma Tos deng Opa Tos. Iya. Teling. Oh. Ini ada dari Brian. Iya. Selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu, ini dari Diskominfo. Oh, iya. Oh, Dinas Kominfo. Kominfo. Dari Provinsi Sulawesi Utara kata. Iya. Torang juga salut kepada gubernur. Kerja cepat dari Gubernur SK dan juga wakil. Terima kasih. Terima kasih. Bang, masyarakat lebih bagus kata mendukung semua program yang ada. Apalagi gubernur ini, aduh, dari Kopassus. Ya, macam-macam ini. Jang ngoni na olahraga. Shalom, mat pagi, Baober. Om Utu, Tante Tin. Ini dari Bapak Ramsya, CBA Gold, Mapanget. Ini di luar tema. Apa itu? Cuma waktu mo bacurhat, tolong perhatikan akang, kasiang torang pe jalan masuk di Perum CBA Gold New. So sama deng jalan kobong. Tentang topik hari ini, kita senang barengan karena itu butul-butul sejalan dengan kita pe penelitian. Pemerintah tetap untuk para dosen dan apa, pendeta Ukit nda pernah dapa sapa kata. Apalagi mahasiswa di asrama dan tanpa kos. Makasih deh Om Utu, Tante Tin yang cantik. Aduh, kong sadiki tong dua masalah. Tong dua pe syafaat so mo tapanjang dong. Apalagi tanpa kos, Tin. Om Utu deng Tin so ja bilang, samua. Samua. Samua pendengar. Ini ada dari Yu Unar. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Tentang manfaat ekonomi pertambangan di Provinsi Sulawesi Utara, apalagi yang terjadi baru-baru ini, Gubernur Sulawesi Utara, Mayjen TNI Yulius Selvanus SE, sudah menyampaikan Iya. Jadi torang ini bicara tentang kata pertambangan yang ada di Sulawesi Utara. Ini untuk kemajuan perekonomian. Terima kasih. Cuma masukan nih, Om Utu deng Tante Tin, ya nda apa. Dari Selejo. Salam sehat dari apa, kuli kemudi BSG. Ui. Kuli kemudi. Sopir BSG. BSG apa? Oh, Bang Sulit Go. Ba, iya. Sopir-sopir Bang Sulit Go. Iya. Amin. BSG. Kadang-kadang kok dong kurang ja kase-kase pende. Iyo tuh, padahal kadang-kadang juga torang so nintau apa ini. Ini tabea Baober, Tin, Utu, Tomohon cerah Jokowi. Bacarita soal tambang. Yo. Ada bos bacari orang mo pi di tambang. Ya, mar usaha di Jokowi ini. Usaha cacing tambang. Jokowi ini kalau bakomen, kemarin depe komentar ta nda baca. Na war-war. Ini ada, ini le Nelson. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Memang kalau topik sekarang memang manfaat perekonomian pertambangan. Mar torang setiap tanggal 17 Agustus ja iko tarik tambang. Sama jo deng ini. Shalom, selamat pagi, Tin deng Utu. Cuaca di Tondegesan cerah, secerah hati Tante Tin deng Utu. Ya. Torang di sini dari hobi cuma dengar siaran Om Ober. Iya. Kiapa so ngana pe doi? Dari Ibu Evelyn Kawung di Tondegesan dua. Ada dari Pak Hans Mumak. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Baober memang hebat. Acara memang susah dicari. RRI Manado maju terus nih. Jangan sampe Baober dihilangkan. Memang Baober hebat, mantap, selalu memberikan informasi serta hiburan, serta memberikan semangat bagi pendengar. Iya. Baobrolan bersehati. Semoga torang samua sehat dan kuat. Baober selalu dalam naungan Yang Maha Kuasa. Copus meyaku. Bagaimana kalau Baober kong dapa efisiensi? Pe semangat, kasih semangat dulu pa anak muda yang masih tidor. Salam dari Kotamobagu. Iyo, anak muda yang masih tidor pamalas itu. Jang kase semangat dorang tidor, kase bangun. Kase bangun, kase semangat. Ini, selamat pagi, Tin deng Utu, dari Ibu Ros di Leilam. Yo. Tin deng Utu, selamat Baober. Ya. Semoga sehat-sehat, apalagi Utu baru sembuh. Yo. Jaga kesehatan, terima kasih. Amin. Ngoni kira Utu baru sembuh, Tin riki dua kali pi dokter. Cuma ngoni nda pernah tahu karena Tin Baober terus biar saki. Lantaran kasiang torang itu untuk memberikan hiburan. Iya toh, memberikan hiburan, memberikan semangat ngoni pe pagi-pagi, pe bangun pagi, supaya nyanda ada terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kalau terjadi, kembalilah ke jalan yang benar. Ini dari apa ini sini? Cinta. Cinta. 88. Pagi, Tante Tin, tanya akang kwa. Apa? Kiapa tu aer so ja nae di Jalan Samrat, di Boulevard, tadi kang? Malam ujang, oh, kalamaring ujang. Jadi, itu got itu, saluran air itu, so nda dapat menampung tu air pe terlalu banyak skali, ujang keras skali tu kalamaring. Walaupun cuma berapa jam. Iyo, mar ujang keras. Utu saja nyanda dapa lewat kalamaring di Pom Tikala. Aduh, air pe tinggi skali. Dorang bilang, "Jangan bapaksa, Pak. Nanti kalau mogok di tengah kata banjir, bagaimana?" Jadi memang kata apa? Ini dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat, ne. Iya. Jaga ko itu kesehatan supaya kasiang torang ada terhibur pagi-pagi. Ih, Lisha kira torang pa tukang, torang ini tukang memberikan informasi. Iyo to. Maria, terima kasih so kase doa, salam sehat kata. Ini selamat pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu, sehat selalu. Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Yo. Kase turun harga rica, so pedis tu harga. Amar so turun, so 80 sto ini, 85, tu hari 100 lebe. Iyo, ini kalau di Tondano ada yang 70. Nah, itu berarti so turun, no? Iyo. Ada juga yang nyanda bayar. Itu rica pete sandiri. Pete sandiri sei rumah. Sei rumah. Ada dari Yulita Rompas, ini Kiniar. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi juga. Semangat nih, cuaca pagi-pagi bagini di Tondano sangat cerah, secerah Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang pertambangan, itu menarik sekali. Salut buat torang pe gubernur. Tapi awas, jangan ada terjadi hal-hal yang torang samua tidak suka. Oke, terima kasih. Jaga itu keamanan, no? Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Semangat terus, sehat selalu. God bless you. Dari Opa Ojek di Kayau Tomohon. Iya. Ini di TikTok. Ubur-ubur ikang lele, selamat pagi le, dari Hillary. Oh, ta kira karena THR deng gaji 13 so dekat, kong Tuhan bilang, "Jang se abis di sana," kata. Ini ada dari Mat. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Tentang manfaat ekonomi, tentang pertambangan, memang bagus sekali. Cuma pemerintah so musti tindak. Lantaran di Sulawesi Utara ini bukan cuma khusus Minahasa dan Minahasa Tenggara, di tampa-tampa laeng lei so banya skali itu penambang-penambang emas tanpa izin alias peti. Iya. No, kalau so talalu banya bagini, so banya peti yang torang mo siapkan. Lantaran di sana banyak sekali terjadi perselisihan. Betul sekali itu, Mat. Bacarita peti. Ini bacarita tu, orang ada duka to. Iya. Kong dia pi pako, pi tanya tu harga peti dang. "Berapa ni peti ini?" "Oh, 1,5 juta. Ini yang 2 juta, ini 6 juta." Bilang, "Ko, kasi kurang kwa." Iya. Ongko bilang, "Aduh, nimbole kurang." Kong bagimana dang? "Bagini jo, ngana ambe jo tu harga 6 juta, kita persen satu kacili." Depe bonus. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Kalau tambang di Jawa banyak sekali, Mas. Mas bajalang deng mas bajual. Ngoni macam-macam jo. Ini TikTok dari Mom FK. Pagi nya lengkap tanpa badengar Baober yang selalu bikin semangat dan tatawa. Iyo no, supaya awet muda. Biar umur so lat, muka masih fruk. Ada Lexi. Selamat pagi, Baober. Itu bicara tentang manfaat ekonomi karena ada pertambangan, memang katu bagus sekali. Dengan adanya pertambangan, tapi pertambangan yang punya izin. Iya. Kalau nyanda, ya bagaimana le? Itu nyanda masuk di PAD pemerintah daerah. Iya, betul. Mar untuk kasus-kasus kemarin sudah, iya, so aman. Lanta Totok, Polda Sulut sudah bergerak cepat. Jadi masyarakat nyanda usah mo bekeng-bekeng panas, mo cerita-cerita hoaks. Jadi gubernur langsung turun langsung. Jadi Polda Sulut turun, so aman semua, jadi sudah jo mo carita-carita yang nyanda war-war, to? Lantaran torang di Sulawesi Utara ini kan hidup rukun dan damai. Iyo, rukun dan damai. Basu-basudara, baku-baku bae, baku sayang. Nyanda usah torang mo mempersalahkan si ini. Oh, ini kok lantaran kong membesar-besarkan masalah. Nda usah lah. Nda usah. Biasa-biasa jo. Biasa jo, so pernah le. So pernah le. Ubur-ubur ikang lele. Jang se besar tu masalah le. Selamat pagi, Baober. Salam sehat. Yo. Pertambangan di Sulut sudah menjamur. Ada banyak tempat-tempat pertambangan. Ya. Semoga saja tidak ada yang ilegal. Semua berizin supaya tidak berkonflik dengan pemerintah. Makasih dari Olvi di Langoan. Terima kasih juga, Olvi. Ini ada torang pe Berce. Oh, Om Berce ini to, untuk pe tamang sto ini dari Tumaluntung. Ta kira dari Tara-Tara. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Dari Berce kata di Tumaluntung, Berce Sigarlaki. Kalau bicara pertambangan, memang katu untuk memajukan daerah, juga untuk memajukan masyarakat sekitar. Banyak juga yang memberi manfaat selain UMKM maju, torang juga samua perekonomian maju. Semoga samua pertambangan bisa membawa kecerahan bagi masyarakat. Dari Berce di Tumaluntung. Terima kasih. Jadi kata samua kan kalau di tempat yang ada tinggal itu di kampung pa ngoni kong ada pertambangan, kan bisa, apa, menghasilkan, apa, keuangan untuk ngoni mo usaha atau ngoni mo kerja di situ. Iya. Ini Tante Tin, kiapa Utu Apa? Cerewet. Baca aja ini. Apa kata dia bilang? Om Uci pe ramba kata badiri. Oh, berani caca ciri mati tu caca, eh. Dia kan bikin model nyong-nyong katu. Bukan main deng ngana. Ngana taru kira sampe Taru kira do. Bukan main ni cinta ini. Iyo, bukan main ni cinta ini. Bukan taru kira tong dua pe kalimat-kalimat, taru kira tu. Tanya te nomor rekening. Tahu le. Atau nomor HP. Ini dari Mainer. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Maaf ne, mo di luar topik. Cuma mo bilang, lantaran ini cuaca sadiki ekstrim, ada himbauan kata dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika. Ada himbauan kewaspadaan cuaca ekstrim di Sulut. Dorang kata menghimbau masyarakat agar tetap waspada terhadap ujang yang dan intensitas sedang serta lebat. Torang musti jaga bae-bae torang pe keamanan. Tetap. Apalagi yang tinggal di pinggir aliran sungai, yang tinggal di rawan longsor harus hati-hati, ya. Oke. Ini di TikTok dari Cia. Pagi Tante Tin, salam dari Tondano, Peleloan. Peleloan. Apa? Peleloan. Ini masih di TikTok dari Perfil Faiso. Pagi Baober, kiapa kang pertambangan di Indonesia yang besar-besar dikuasai oleh asing? Nah. Kiapa so? Iya. Apa so? Kamu nanya. Iyo, karena dorang kan berinvestasi toh. Iya, dong pe nama itu investor. Investor supaya dorang mo kase masukan PAD itu untuk daerah. Dan bukan cuma di Sulawesi Utara, di daerah-daerah lain juga pertambangan kebanyakan. Iya. Ini terakhir untuk so 58 kote. Selamat, Om Utu, Tante Tin, bicara manfaat penambangan terhadap ekonomi. Jika ada izin bagus, tetapi kalau liar justru menambah masalah baru, bahkan pembunuhan biasa. Oleh sebab itu harus ditertibkan. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. Betul itu, Pak Sagai. Oke. Dan sekian saja Ober pagi ini. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah badengar di radio kacili, radio basar, di TikTok, di YouTube, dan di FB. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.